Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na lalai. Ko ni dra ni vanua Waya kei Waya Sewa, se Waya na vuniyamotu kei Namara na cama ni vanua. O ni tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, o ni rogoca tu mai na noqu itukutuku, me vaka niu na vakamacala tiko vakalekaleka ena vuku ni Lako Sivia. Na Lako Sivia ka dau vakananumi ena ika17 ni Feperueri ena veiyabaki, ena yanuyanu vakaturaga o Waya kei na vanua o Namara, vanua vakavuda ka ra coko vata tiko yani kei na yanuyanu o Waya mai na yatu Yasawa. Ena ika17 ni Feperueri era na dau soqo vata, soqoni vata na lewe ni yanuyanu o Waya ena veivanua kece ga era tiko kina, mai na koro, ena veivanua ni cakacaka, ena veiotela, ka vaka kina ena veiyasai Viti kece era tiko kina, yaco tale ga ena buca ni valu, mai na tokalau e loma kei na veiyasai vuravura. Ka talei na siga qo ni sega ni yali rawa vei keimami se vei keda kece sara na lewe ni yanuyanu o Waya na noda dau dabe vata meda lotu. Rua na ka bibi dau vakayacori, sa i koya na lotu, kei na ikarua na kana vata ni Lako Sivia. Na lotu ni Lako Sivia kei na kana vata ni Lako Sivia. Sa na yabaki 100 tiko na Lako Sivia ena yabaki qo, Feperueri, na ika17 ni siga, na vanua cava ga o donumaka kina, rogoca tiko mai na noqu itukutuku qo, sa na rawa ni o vakila tiko na draki kei na talei ni noda na soqoni vata tiko ka vakayacora na cakacaka tabu ni sokalou, ka vaka kina na kana vata ni Lako Sivia. Meu na talanoataka na itekivu ni mate qo, na misila levu, ka dau vakatokai voli ga na misila levu ni 1918. Ni varau mai cava na ivalu ni matai ni valu levu ena 1918, a yaco na mate qo ena kena tekivu mai vua e dua na sotia ena dua na vanua i Amerika, Minnesota beka. Ka qai gole cake ki Boston, na vanua era vakavodo tiko mai kina ena yasana levu o, na yasana mai Boston, ena yasana levu o Massachusetts. Ka ra lai vodo mai na waqa mai kea na sotia ni Amerika, me ra takoso ena wasa na Atlanitika, me takoso yani ki Urope, na vanua e cavurubi tiko mai kina na imatai ni valu levu. Ni lako tiko na sotia qo ena waqa, sa tekivu ra matemate tale tiko yani na sotia ni Amerika. Na gauna e yaco yani kina ki na buca ni valu na cauravou qo, se o ira era sa tauvi ira na mate qo, sa lai veitauvi tale ga ena buca ni valu ena mataivalu ni Tovata, ka vaka tale ga kina na veimataivalu ni Meca, era veivaluvaluti tiko ena gauna oya. Sa mani qai tete na mate qo ena loma ga ni dua na yabaki, mai na 1917 ki na 1918. Mate kina e vuravura taucoko e 22 na milioni. Era kaya na kena dikeva na mate levu qo na tabana cakacaka ni bula kei na vakadidike, e laurai ni rawa ni tiko sara ena 25 ki na 40 na milioni na levu ni tamata mate, ka ni dua na iwase levu ni vanua sega ni se tarai rawa na wiliwili ni tamata e mate kina. Ena vanua o Idia, na matanitu levu o Idia, e 11 mada ga na milioni. Na noda vanua e Viti, mate kina e 9000. E 9000 era mate ena misila levu ni 1917, 1918. Na mate na HIV AIDS, ni oti e 20 na yabaki, sa qai yacova yani na iwiliwili ya, na levu ni tamata e mate. Ia qo na mate qo na misila levu, e taura ga e dua na yabaki. Au lai vakaraica toka na vakadikeva na gauna au vulivuli mai kina i Amerika, na tukutuku ni mate qo, qai tukuni ni mate qo e dua na mate era sega soti ni doudou na tabana ni bula kei na matabose ni bula e vuravura, na World Health Organization se na WHO, me ra veitalanoataka baleta e laurai kina na nodra druka na tabacakacaka ni bula, na nodra sega ni tarova rawa na mate qo na gauna sa tekivu tete kina. E taura sara ga e dua na gauna lekaleka, na gauna e tauva kina e dua ka luaraki dra, ka lako vata kei na yavala ni kete, ka taura sara ga e dua na gauna lekaleka, sa mate na tamata. E vaka ga e liwa na cagi. Ni sa liwa ga na cagi, ka ra sa bale na tamata ni ra sa mate. Oka kina na vuniwai kei na nasi. Vinaka, ena kena vakananumi na lako sivia ena vanua o Waya, ena vanua vakaturaga o Waya, na yanuyanu turaga o Waya, va na kena koro. O Yalobi, na koro turaga, o Nalauwaki, Wayalevu vata kei Natawa. Sa qai tiko na koro o Namara, e vanua vakavuda, ia e rau wasei toka ga ena dua na kawakawa nuku o Waya, Waya kei na iu i Namara se Wayasewa, ka dau cavuti kina. Ratou dau vakananuma tale ga na mate qo, ratou na yanuyanu mai Viwa, na yanuyanu vakaturaga o Viwa, ra talatala, vakaitalatala vata tu ena gauna oya na tabacakacaka o Waya kei na tabacakacaka o Viwa. Na kena itukutuku ka koto vei iratou i Wayasewa, era bose na wasewase levu o Ba, vakayacori mai Nawaka. Ka mai bose kina na ka e vakatokai tiko na itutu vakatokai na gauna ya na italatala iTaukei. Sa i koya o Samuela Jeke, na qase ni Namara se Wayasewa. Vata kei ratou na nona ilawalawa lewe ni bose, ratou mai bose Nawaka, ratou sa qai gole sa me ratou lesu tale ki yanuyanu, sa mataka caca tiko rauta na 3 se na 4 na kaloko. Ni yaco toka na wai ena dela ni duru i talatala Samu Jeke, sa raica na volavola, e lako na volavola ena dela ni nuku, ena maliwa ni dela ni nuku, kei na dela ni wai e cake. Kena ibalebale loma ni wai e caka kina na volavola. Raica o koya ni caka na volavola, taura o koya na itukutuku oya, mani lesu, sa lesu sara ga sa kau na kena itukutuku vua na buli Waya na gauna oya, ka vaka tale ga kina na turaga na Tui Waya. Me sa ra lolo, ka me ra masumasu. Sa lewe tiko ni volavola ya na itukutuku oya. Ia na gauna vata tale ga oya e vuli tiko kina i vei Dereki mai Davuilevu, o Dereki na qasenivuli levu ni vuli tara, ka ra mai vuli kina na drowini, na idinia kei na taravale, na cakacaka ni matai. Vuli tiko mai kea mai Davuilevu na noqu yaca, ka gone vua na turaga Tui Waya o Iliesa Naivalu, koya qase vua o Ratu Jone Naivalu. Io, sa mani volavola tiko noqu yaca na ka vakau ena kareti me vakau na itukutuku vei Tui Waya ka vaka kina vua na turaga na buli Waya, o na qase mai ni Wayalevu, Tomasi Avi, me caka na masumasu. Sa dua ga na gaunisala e rawa ni bula kina na tamata. Baleta eratou sa veibulu tiko e Davuilevu, e sa da bulu vata tiko e 10 vakacaca na tamata, 20 na tamata ena dua ga na qara. Sa vakaraitaka tu na levu ni leqa ni mate qo. Mai Saweni, kilai tiko ni sa lako ga mai na qiqi ni sitima, sa vabiligi ga yani na tamata. Ka ra davo tale ga vaka 10 vakacaca, 20 ena dua na qara. Sa teteva na Viti Levu taucoko me tauve yani ena wasewase e loma, kauta sobu yani ki na ra ni vanua, mua i ra ni vanua, gole yani i Ba, Lautoka, Nadi, sa dewa yani ki na yatu Mamanuca e Malolo. Oti ya sa kauta na wasawasa, era kaya o ira na gauna sa tau kina na lewa, e rua na macawa na nodra masumasu na lewe ni yanuyanu o Waya. Na masumasu qo, era cuva sara ga ki dela ni qele me vaka era cakava na Muslim. Na kai Arapea, na Muslim. Era tekiduru ka ra cuva sara ga ki ra. Era sa masumasu ena yalodina ka ra lolo. Tabu ni dua na kubou, na buka me tabu ni laurai e dua na kubou. Era lolo, ra kana ga na gone, ka ra lolo na qase, ena yakavi era qai kana vakadua. Ka ra waraka tale na siga tarava, ra vakayacora tiko. E kaya kena itukutuku ni dua na turaga ni Yalobi e tu mai Naiteitei, a rai tu yani ki wasawasa, sa raica na oloaloa ni toso tiko yani, vaka tiko e dua na oloaloa se dua na qele ni oni levu, ni sa buto yani, sa qai ni toso volekata na yanuyanu o Waya, sa qai ulabaleta. Sa ulabaleta na yanuyanu na oloaloa oqo. Sa qai kana yani na Viti, Yaqeta, Nacula, Yasawa, ka dewa yani ki Vanua Levu. Oya na ka e vakatokai tiko kina na lako sivia. E lako siviti Waya na mate levu na misila, ka mate kina e 22 na milioni vuravura taucoko, e 9000 e Viti. O yau a cakacaka ena niusiveva me yabaki 10, sa mai yabaki 30 oqo na cakacaka vakaitalatala, kau a vukita na dua na iwase levu ni koro ena noda Viti. Kau dau taroga, e tiko i vei na nomudou ibulubulu ni misila levu? E sega ni rawa ni sega, era na dau dusia ena vanua e koto kina na ibulubulu ni misila levu. Baleta e sega mai Waya, e sega mai Waya Sewa na ibulubulu ni misila levu. Sa qai dau kena ivakarau tu mai me dau vakayacori na kena lotu kei na kanavata ni lako sivia. Na gauna au tubu cake mai kina au dau raica toka ni kena kakana ga na madrai ni Viti, qai kena icoi na ika. E via vaka tiko beka ga na madrai sega ni vakaleveni kei na ika. E se yaco ga vei ira na Isireli. O iko na kai Waya o vakarorogo tiko mai, o iko e tiko vei iko na dra ni vanua o Waya, mo rogoca oqo. E sega tale mada ni se dua na vanua eda kila me vaka oya. Me va na koro na vanua o Waya, dua na koro mai Namara, ka vaka kina e tolu na koro mai Viwa. Ka sega ni tarai ira na mate levu oqo na misila levu. E galala kina o Waya ena kaukauwa ni Kalou, ena loloma levu ni Kalou. Koya gona vei iko na dra ni vanua o Waya, o dra ni nona veivakabulai na Kalou, o dra ni lako sivia, o iko e dua na tamata, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, o kata me uma tamata, o nanumi, lomani iko na Kalou levu oqo. Ka ra vakabulai kina na noda qase, baleta kevaka e sega ya, sega ni macala o kedaru, daru na bula tiko se sega. Oya na itukutuku ni kanavata ni lako, na lotu kei na kanavata ni lako sivia. Dau vakayacori na lotu, sega soti sara ni dau balavu na vunau, ka bibi ga i kea vaka era dau cakava na Jiu. Sa i koya na kena talanoataki tiko ga vei ira na gone na cakacaka levu, na cakacaka bibi, na cakacaka kaukauwa, se na kaukauwa ni Kalou, na loloma levu ni Kalou, kei na dei ni nodra vakabauta. O ira na kai Waya oqo era sega ni vuli taucoko mai Davuilevu, Veiuto, se dua tale na koronivuli lotu. Na vakabauta sara ga e rau sota ga na rogoci na domo ni tamata ni Kalou kei na domo ni turaga. Nodra veivakaturagataki. Ni rogoci ga ya ka tau mai na lewa ni turaga, me vaka na gagadre se na lewa ni talatala, sa ra vakarorogo taucoko kina, era vakayacora, e vakabulai na vanua. Au dau bolei ira na vuniwai lelevu e Viti, na gauna keimami bose vata kina, na gauna keimami tara kina ulutaga lelevu me vaka na HIV AIDS, na NCDs. Kevaka e rawa vei ira e so na lewe ni vanua rawarawa wale ga me vaka oya na nodra vakabauta, ka bula kina na vanua, ka vakatikitikitaka na Kalou na mate levu oqo. A cava e dredre kina vei keda? Sa sinai o Viti. A voleka oqo ni 600, sa sivi 600. Na veisoqosoqo lotu sa tu, na levu ni talatala ra sa sinai. Ia, sa qai levu ga na veimataqali mate, sa qai levu ga na veimataqali leqa. Dou bolea tiko, vakaevei kevaka da mai yalo vata mada, da dua vata mada ena vakabauta me vaka nodra vakabauta na kai Waya. Oya au vosa tiko yani oqo, na ivakarau ni masu oya, au se cakava voli ga oqo ena mataka kei na yakavi. Cuva sara ga ki ra, Tekiduru, Iuluqu kei na Fuloa. Na ivakarau ni masu eratou vakavulici au, keirau vakavulici au kina na tukaqu Tai Liesa Levu kei na buqu Tai Merewale Sinagale. Mai Waya ena macawa oqo, ena siga ni lako sivia, era na lai lako mai vakayavusa ena veikoro, ra sota vakayavusa, era sa qai toso vata na lewe ni dua na yavusa ena loma ni yanuyanu. Oti era na qai laga sere vata mai, ena liu tiko mai na liuliu ni yavusa, era tiko mai dakuna na liuliu ni veitokatoka ena veimataqali, sa ra qai tiko mai na nodra lewe ni yavusa, ra qai toso vata mai. Era kacivi yadudua tiko, sa qai tiko na vanua era lai vakarautaki me ra tiko kina. Ratou sa qai tu na italatala, eratou sa na qai veiliutaki. Oqo na veisoqosoqo lotu taucoko, sa rua na yabaki na vakavakarau tu nei Waya ena nodratou veiqaravi na italatala Viliame Tunidau, na talatala lotu Wesele, o ratou na italatala kece ni veisoqosoqo lotu, na Assemblies of God, na All Nations, vica vata tale tiko na lotu, na matalotu era tiko mai Waya. Sa ira oqo keimami na mai dua vata taucoko. Na lotu cava ga era lewe ni lotu kina, me kilai ga ni tiko vei iko na dra ni lako sivia, na dra ni kai Waya, na siga ni solevu, Na siga ni noda mai vakarokoroko vakacaucautaka na Kalou. Na siga eda mai vakatutusaka, da vakavinavinaka kina. Na siga eda na yalataki waya vou tale kina. Na siga tale ga keimami na cabori keimami tale kina na lewe i waya tu ena vanua, kei kemuni na tu ena veiyasai Viti kei na veivanua e vuravura. Ena italanoa oqo, ni talanoataka tiko, ni kila tiko na dina ni talanoa oqo e sega ni lasu, e bula tu ena lomadra kece sara na lewe i waya, na veivanua kece era tiko kina era sega ni yaco rawa i waya, me vaka ga na vanua ni tiko mai kina, se na buca ni valu, se na veikoro lelevu e Viti, na veikoro lelevu ena veiyasai vuravura, vanua cava ga o ni tu kina, ni marautaka, vakavinavinakataka vua na Kalou, kei na sa mai yabaki 100. Da dau rogoca tu ga ni yabaki 100 na dola ni koronivuli, na yabaki 100 ni dola ni dua na valenilotu. Qo na yabaki 100 ni lako sivia na nona veivakabulai levu na Kalou, ni lako siviti ira na noda qase, na mate levu na misila, ka mate kina e vuravura taucoko 22 na milioni, 9000 le Viti, e sega ni dua mai waya se waya sewa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na lewe i waya, na dra ni vanua waya, kemuni na dra ni lako sivia, kemuni na tamata ni veiyalayalati vou kei na Kalou oqo, ni me vakadeitaka tale nomuni veiyalayalati, ni qarauna nomuni itovo, nomuni vakarau kei na nomuni bula, na vanua o tiko kina, me rokovi tiko na Kalou, me dokai tiko na Kalou. Io, ena yaca i Jisu Karisito na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Emeni.